Rimchaksoa sakantikon ia Nibakma Raking channel-ona, da·o chinga Living Bridge-ni nagita re·baa. Wal gimik re·baa, da·osa pringsosoba manderang dongkuja, da·osa chinga sokbaa, da·o chinga nina gita sienga. Na·simang video-ko name like, share, subscribe ka·na gualnabe. An·ching da·o video-ko niskana. Aro uno ua biapnina saksao 40 dake ra·amo. An·ching da·o video-ko niskana. Da·osa chinga re·angenga. Ia, pringonian re·baanigimin seng·gna sokan manderang dongkuja. Chinga waloni re·baanigimin pring sokanigimin manderang iano, ia biapo dongkuja nina re·bagiparang. Mo, cha da·o pringni sokbaia chinga nina. Chinga da·o nina gita re·engaha. Manderang dongkuja, chinga pringni sokbaa. Waloni re·baanigimin. An·ching ia biaprang indakpile. Pringni sokanigimin manderang dongjamo iano, chingasan, chingni apsan sokbaa dakaia. Prap ja·dil somoiarangde, nibo dolong dakaia. Niaibo ripengrang na·simang. Ia prap ja·seng ian dolong dakaia, iko chinga da·o nina gita re·bamo. Prap ja·seng ian dake dolong dakaia, na·simang ku·gija gitonggiparangde nina gita man·aigen, nina gita re·baibo. Ku·gijagiparangde, ian dolong dakaia ia, prap ja·sengan. Dongjamo chingasan da·osa saksa saksa re·baa roenga, gipinrangde chingni group-rangsan donga dakaia. Chinga living roots-ko nimanaha, na·simangba nikangaha. Na·simang nian baksa, na·simang like, share, subscribe ka·na kulalbemo. To, chinga re·aniko dakaigenok, sakantikon. Bye bye.